Pamiarsa, Rumah Sakit Jiwa Provinsi Bali sampun magentos aran dados Rumah Sakit Manah Santi Mahotama. Antuk magentosnyane aran inucap, kaaptiang prasida ngirangin pikayunan kaon majeng krama utawi orang dengan gangguan jiwa, ODGJ, taler kaaptiang sayan dangan nglimbakang layanan kesehatan jiwa sane luwih inklusif miwah profesional. Aran anyar rumah sakit sane sampun kawangun saking warsa 1929 puniki kawedar resmi olih Penjabat Gubernur Bali Sang Made Mahendra Jaya ring Aula RSJ Provinsi Bali ring Bangli daweg rahina Anggara 24 Desember warsa 2024 lintang. Direktur RSJ Dokter Ni Wayan Murdani nlatarang yening parikrama ngwah aran rumah sakit sampun nglintangin makatah parindikan minakadi tahapan diskusi FGD antuk nyarengang instansi-instansi sane wenang ring Pemerintah Provinsi Bali, Pemerintah Kabupaten Bangli, lembaga, akademisi, miwah para tokoh ring pakraman sane ngasilang usulan-usulan aran sane anyar. Antuk nguratiang indik kawentenan adat budaya miwah agama, sajeroning utsaha nglestariang budaya kaambil pamutus tur kacumpuin aran anyar Rumah Sakit Jiwa Provinsi Bali, inggih punika Rumah Sakit Manah Santi Mahotama. Manah maartos pikayunan utawi jiwa, santi mateges kedamaian miwah rasa degdeg. Taler Mahotama mateges sane becik utawi sane pinih mautama. Undengnyane, kesehatan jiwa patut kadadosang parindikan sane mautama sajeroning kahuripan antuk ngruruh rasa manah liang. Pagentosan aran Rumah Sakit Jiwa Provinsi Bali wantah sinalih tunggil utsaha sane kamargiang antuk ngirangin pikayunan kaon para krama majeng ODGJ. Antuk magentosnyane aran inucap kaaptiang angganing rumah sakit sayan dangan sajeroning nglimbakang layanan-layanan sane anyar, sajeroning nincapang akses pelayanan kesehatan miwah nincapang kemandirian rumah sakit pinaka Badan Layanan Umum Daerah, BLUD. Satios punika, PJ Gubernur Bali nugesang mautama pisan ngicalang pikayunan kaon majeng krama sane keni gangguan jiwa utawi sane kasengguh ODGJ. Salami 95 warsa rumah sakit inucap kawangun, Rumah Sakit Jiwa Provinsi Bali kasub pinaka pusat perawatan ODGJ. Pikayunan kaon inucap kantun leket ring pakraman, rumasuk nyinahang yening Bangli pateh ring gangguan jiwa. Kasujatianipun, kawentenan rumah sakit inucap kawangun pinaka rumah sakit sane prasida ngayahin samian krama, boya krama sane keni sungkan kayun kemanten. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.